May I invite His Excellency Georg Schmidt, the Ambassador of Federal Republic of Germany to Thailand, to give the opening remark ค่ะ Sawadee-krap. Guten Morgen, good morning. Do not worry, I will not speak neither German nor Thai. But even for those of you who are not familiar with German, you might know one German word, Energiewende, because it's been used a lot also in English. Energiewende, which means an energy turnaround. And it's used a lot in Germany. Actually, it's started to be politically also the concept of our government since 1998. But if you research on the net, it's the concept is around much, much longer. You will find references going right to the 1980s also about an Energiewende. So it's nothing new that we're talking about. There have been many changes and many learning experiences also for Germany. I mean, in the beginning, we focused so much on energy production. It was related to a political decision to phase out nuclear. In 98, it was not so much about climate change. It was more about phasing out the nuclear. And then we learned that it's not that simple. And it was learning by doing. We learned about smart grids, about storage, about the problems of decentralization, because it just requires a complete overhaul of your energy system. If you go from a centralized system with a few power stations to really many more smaller grids. And with climate change, of course, it has given the Energiewende a much stronger focus and a much stronger impetus. And to us now, transforming our economies towards carbon neutrality, it's one of the most important topics and challenges that we'll see. And I see also in Thailand now, I'm my year number 5 here, that it's getting more and more important also in the public debates in Thailand, which is a change. We were encouraged when the Prime Minister of Thailand also went to Glasgow for COP26 and announced ambitious targets. It was a strong signal sent from Thailand to the rest of the world, but also to the region. And we believe that Thailand can be a leader in energy transformation in the region as a highly industrialized country and a country that many of the neighbors also look up to. And we are now in the run-up to COP27, and we're in very close discussions with the Thai government, with agencies, specialized agencies also. And we hope that COP27, despite all the tensions, will continue to move us forward, that we will not give up the ambition. We see already a spillover of the political tensions into other areas. But I think climate change is something that if we boycott talks about climate change, we are all damaging ourselves, we're hurting ourselves. So it's not going to be easy in Sharm el-Sheikh for the content, but also for the political atmosphere, but we hope that we achieve something there. Germany itself has committed itself to greenhouse gas neutrality by 2045. So that is quite ambitious, and that also means that we have to reduce our annual emissions by twice in the coming years, and then we have to reduce them we have to triple the reduction by 2030. So that's a huge challenge for a highly industrialized economy. And the power sector has to be decarbonized by 2035. It sounds far away, but for someone who works in planning and investment, and there are many experts here to know that better, this is very much around the corner.
If you look at 10-year frameworks, we want to have a doubling of renewables, so that our aim is to be at 80% of our gross electricity demand of renewables. In order to support this, we have instrumented a lot of changes, and just to highlight one, I'm sure later on will be discussed more. Also, we have changed the Ministry of Economics for the Ministry of Economic Affairs and Climate Action, because we feel that climate change policy is so closely linked to energy policies. So that the division between Ministry of Economic Affairs and then to have climate change and climate action in the Ministry of Environment does not really help, and it's a different mindset. So people speak already of a super ministry, a ministry with a lot of competencies, and I think it's for a domestic policy debate, it's not helpful to speak of a super ministry, but I think it makes very much sense to introduce that, to put the competencies for that energy and climate action together, because it affects the whole economy. It's not just about protecting something. So this is one of the important changes that we enacted in this new government. And it was driven by the idea that the energy sector is so much at the core of everything. That's why I'm very happy to have representatives here, high-ranking representatives from the Ministry of Energy, because the way we produce and distribute energy is like a key factor that influences so many other ideas, how we produce, how we position ourselves in carbon neutrality. So it's a clear economic choice, but it's more than that. It's also a social choice. And it's a choice that cannot be dictated from above, but that has to be also supported from below. So we feel that movements like a seminar like this, but also extensive debates by this, are very important to bring along business sector. You cannot impose this change against business. We need technological change. And what we feel is very important, you have to involve civil society. Because if you say that this has to be done, that has to be done, and people don't come along, it's going to be very, very difficult. Ladies and gentlemen, many ask in these times whether Germany still has the political will, or I would say also the political energy for the Energiewende, given with what's happening in Europe with the Russian invasion of Ukraine. And yes, this invasion has caused, first of all, a humanitarian disaster. If you look at it, it's more than 250 days that this war is going on. We have thousands who have been killed. We have millions who have fled their home. Germany has accepted almost 1 million Ukrainian refugees. Poland has accepted even more. And nobody likes to leave their home voluntarily. And it is a war which has a different quality from many others, because it's been a long time since one country tried to annex a neighbor. We had that last time in 1991 when Saddam Hussein went into Iraq and said, went into Kuwait, sorry, and said Kuwait is now part of Iraq. And at that time we had a global coalition to say we cannot change the borders by force. This now is another time where one country just invades a smaller neighbor and says, now you're part of us and you annex territories. And this has provoked very strong reactions also in the United Nations. And the second dimension where I strongly feel that this war is different from others is the nuclear dimension. We have Russia continuing to threaten to use nuclear weapons. Then they go forward, then they go backward, say, no, we don't use it. Then, oh, maybe we might use it. So, and again, if this continues to spread, think about it from a foreign policy perspective. If a nuclear power can just get away with a war like this, just by threatening to use nuclear weapons, the result is that other countries will say, oh, I need to get nuclear weapons to defend myself. So you have a lot of little North Koreas. And that makes the world a much more dangerous place. What happens if, for instance, the
the Myanmar government says, oh, we're worried, let's get nuclear weapons. And Thailand would have a nuclear weapon state neighbor. I think ASEAN feels very strongly about nuclear weapons. So this is not a problem just of Europe, of big powers competing there. It's a problem that, to my analysis, concerns the whole world. And energy plays a very crucial role. We have seen for the last weeks now that the Russian military attacked energy targets. They want to deprive Ukrainians of electricity and of water. They say that very clearly. They're not attacking only military targets, but civilian targets. So energy security is a very important topic. And it also has laid open one weak point in Germany's own Energiewende, because we relied heavily on Russian gas as a bridge technology. We said, here we are today, and this is the world of alternative energy, renewable, but in order to get there, we need a bridge. We need something to help us getting there. And we chose Russian gas for a number of, I think, good reasons. Commercial reasons, political reasons, and also environmental reasons. But what we committed and what is seen as a mistake now is that we got too much dependent on one source, and that makes it very difficult. And in the past, even in the Soviet times, there was always a separation of politics and economics. So even during the Cold War, the Soviet Union kept telling us, yes, we might have political problems, but we are a reliable partner when it comes to commercial enterprises. And this trust is now gone, at least from our side. So I do not see Russia to ever go back, even if the war stops, to a reliable or to the same kind of gas relationship. It's too early to say, but this trust is gone. Imagine you do business with someone and then the supplier just cuts off the supply. That makes it difficult. But the only positive thing is it's a very, very strong impetus to speed up even our Energiewende, because the energy prices have gone up so far. And one of the reasons was always a cost argument. It's nice to have wind power. It's nice to have solar power. It's nice to have hydroelectric power or geothermal or methane, what have you, but it's too expensive. We can't afford it. Now, if you see the more energy prices go up, the more affordable suddenly renewables get. And this is even before carbon tax, before carbon trading. So it is a huge input into us speeding up. And I can tell you, not just from a policymaker, but if I take off my hat as the ambassador, and I just wear the hat of a normal citizen, go to Germany, and almost everybody who owns a house, who owns a place, is now madly scrambling for upgrading the places, for having renewables. But this is very decentralized. And the potential for Thailand, I think, in that is enormous. But it requires, as was discussed, a very different way of producing and distributing energy. It's hugely different from what we're doing now. And it's also a signal to others that, yes, if you want to have energy independence or less dependence, of course, renewables makes you less dependent on suppliers. If I look at Thailand, very often the discussion is many Thai policymakers don't like to see what's happening in Myanmar. They don't like to see the violence. They have feeling the compassion for thousands of people being killed. But yet Thailand also depends on gas imports from Myanmar. So it puts Thailand in a similar bind that it has put us in a bind. And we cannot do magic. We cannot make gas or energy appear from nowhere. But we can fully tap the potential of renewables and make us more energy independent, have a better leeway in our political decisions. And this all translates, and forgive me for straying a little bit more to Europe, but I stand here as the German ambassador, but this translates also in our external policy and our cooperation, not just with Thailand, but also in the region here in Southeast Asia. And I can see this now here. I'm in my 5th year here as ambassador, and I can see how this becomes more and more
important also in our bilateral and regional cooperation, the energy transition. There's a lot of interest in that. So again, what I said is it's not just a technical challenge, but it's also an economic and social society challenge. So I would say it's a holistic overhaul, whether we want to change and adapt the way we produce energy in order to reduce global warming, or whether we just continue business as usual. And I would say it's a challenge, but also it's an opportunity. I've said that earlier, like business companies who adapt quickly will probably move up faster in their value chain because they have already learned how to deal with energy in a different way. So how can we make this transition affordable, just, and socially accepted? It's a big, big question. And I'm very pleased to see the cooperation between the Ministry of Energy, the GIZ in the course of this project, the CASE project. And I'm looking very much forward to the presentation of the result of the report also, to see like what are the results, what can be actually implemented, what are the results for Thailand and for the region. Again, because I don't think you can take what happened in Germany and transplant it one-to-one to your country. Each country has its own specifics, its own culture, its own setting. So it's an offer to say, this is what was developed jointly. And then it's an offer to Thai and regional policymakers what to do with it. And we're happy that it feeds into then Thailand's long-term energy decarbonization strategy. We're offering this experience of us. And we encourage that. Germany continues to be a strong partner of Thailand in that. We have been Thailand's largest bilateral partner in climate action for more than 10 years. And we have the energy to continue with this in Germany, but we also have the energy to continue with the Energiewende in Thailand and in the region. So thank you once again for the Energy Policy and Planning Office, Ministry of Energy, for this cooperation. I would also thank all the stakeholders here from the energy sectors. That's very important. And of course, I would like to thank the GIZ as the implementing agency and also for organizing and bringing us here together in a small, quite cold setting. But I hope we will overcome the low temperature with high intensity discussions and presentations. So I think we're all sitting here together to see like what could be a collective and acceptable vision for Thailand in this process, which demands a lot of attention, but which I believe is crucial for the survival of us and more importantly of our children and their children in a world that they can still manage. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ We acknowledge with excellency for action by giving our very motivation and inspiration the opening remark ก็นะคะท่านก็ได้พูดถึงความสำคัญนะของการมุ่งสู่เป้าหมายนะคะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็ยังมีความท้าทายในเรื่องของสถานการณ์พลังงานนะคะคือระดับถัดไปนะคะของเรียนเชิญดร.วรพัฒน์เกียรติค่ะรองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานนะคะกระทรวงพลังงานค่ะเชิญกล่าวต่อมาค่ะ สวัสดีครับท่านเอกราชทูตนะครับดร.เกียร์สมิชนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านอาจารย์ไพพลนะครับท่านคุณสรุณีนะครับแล้วก็ท่านผู้แทนจากท่านรองเลขานะครับครับก็ในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับในส่วนของตัวโครงการเคสนะครับจะเป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างทางกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็กับทางGIZ นะครับที่ได้มาเข้าร่วมในการสนับสนุนการวางแผนนะครับหรือวางแนวทางในการไปสู่เรื่องของ Carbon Neutrality นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้ในงาน COP26 นะครับซึ่งที่
เป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปประกาศในงาน COP26 เนี่ยก็มีอยู่3เป้าหมายอย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วนะครับเป้าหมายแรกก็คือเรื่องของการเดินทางไปสู่ปีเป้าหมายของ NDC นะครับปี 2030 นะครับที่จะต้องมีการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้40%นะครับซึ่งในความหมายการลดได้40%เนี่ยนะครับก็มีเรื่องของ conditional อยู่ 30% นะครับแล้ว conditional ที่ต้องมีความช่วยที่เป็น conditional 30% unconditional 10% ซึ่งต้องได้รับความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีและการเงินนะครับในส่วนของปี 2030 นี้เองเนี่ยถ้าเผื่อเรามองในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับถ้ามองในส่วนของการปลดปล่อยตามแผนการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็น BAU หรือ Business as usual เนี่ยเป้าหมายการปลดปล่อยจะอยู่ที่555นะครับเทียบกับปีฐานปี 2015 แต่ถ้าเผื่อเราต้องมีการลดให้ได้ครับเราจะต้องลดไปให้ได้ 40%นะครับ 40% ของ515ก็จะลดไปประมาณ200 กว่าล้านตันนะครับของก๊าซเรือนกระจกนะครับของ200ประมาณ200 กว่าล้านตันคาร์บอนนะครับที่ต้องมาลดในการบรรลุเป้าหมายในปี 2030 ซึ่งส่วนที่เหลืออีกประมาณ300 กว่าล้านตันคาร์บอนนี่นะครับก็เกือบทั้งหมดเนี่ยจะออกมาจากภาคพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการวางแผนเรื่องของแผนพลังงานชาตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำนะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในประมาณปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายไปสู่เรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ตามเป้าหมาย NDC ด้วยนะครับอันที่2เป้าที่2เรื่องของตัว Carbon Neutrality เองในปี 2050 นะครับ 2050 ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทางโครงการเนี่ยก็ได้มีส่วนสนับสนุนเราในเรื่องของการศึกษาแนวทางนะครับว่าเราจะไปสู่แนวทางนี้อย่างไรนะครับในส่วนของการไป Carbon Neutrality ปี 2050 นะครับหลักๆสำคัญที่ตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานดูอยู่ก็คือเรื่องของอย่างที่ท่านเอกราชท่านสมิธได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของ renewable energy นะครับที่ตอนนี้กระทรวงพลังงานก็อยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับในการจัดทำแผนพลังงานเรื่องของตัวพลังงานหมุนเวียนนะครับแล้วก็ในเป้าหมายใหม่ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเองก็มีการกำหนดไว้ว่าสำหรับโรงไฟฟ้าใหม่ที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของในอนาคตนะครับก็จะต้องเป็นพลังหมุนเวียนไม่น้อยกว่า50%นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเรื่องที่2คือเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของภาคขนส่งเรื่องการใช้รถEV หรือรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็มีแผนนะครับที่อยู่ภายใต้คณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับก็มีการกำหนดเรื่องของเป้าหมาย30 ไว้นะครับว่าในปี 2030 นะครับการผลิตรถไฟฟ้าของการผลิตรถของประเทศไทยนะครับในของการผลิตรถทั้งหมดเนี่ย 30% ต้องเป็นรถไฟฟ้านะครับในปี 2030 อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่จะมาเข้ามากระทบในส่วนของภาคแผนพลังงานนะครับในเรื่องของการผลิตไฟฟ้านะครับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องไฟฟ้านะครับอันที่3คือเรื่องของตัวการจัดทำแผนประสิทธิภาพด้านพลังงานครับหรือ Energy Efficiency Plan ครับซึ่งอันนี้ก็มีการกำหนดไว้ว่าจะต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้ดีขึ้นไม่น้อยกว่า40%นะครับจนถึงปี2050นะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีอีกเป้าหนึ่งนะครับเป็นเป้าที่3ก็คือเป้าการลดก๊าซเรือนกระจกเลยนะครับใน2050เนี่ยเป็นเรื่องของ Carbon Neutrality เป็นเรื่องของการเรื่องของ Net Carbon นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของปี 2065 เนี่ยเป็นเรื่องของ Net Zero Emission คือเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเลยนะครับเป็นก๊าซเรือนกระจกคือ Net Zero Emission เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี 2005 ก็จะมีความท้าทายมากขึ้นอีกเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวคาร์บอนอย่างเดียวแต่เป็นตัวก๊าซอื่นด้วยที่ต้องเอาเข้ามาใช้ในการคิดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนของแผนพลังงานเองที่ตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานได้กำลังดูอยู่เนี่ยเป็นแผนที่เรามองถึงปี 2037 นะครับอันนี้เป็นแผนที่เป็นไทม์ไลน์ที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเราจะมีเป้าอยู่ 4-5 เป้านะครับ4เป้าแรกคือ 2030 นะครับเป้าที่2คือ2037 ซึ่งเป็นเป้าปลายแผนของยุทธศาสตร์ชาติฉบับปัจจุบันนะครับแล้วก็มีเป้า 2050 แล้วก็มีเป้า 2065 เพราะฉะนั้นในการจัดทำแผนพลังงานตอนนี้ที่ทางกระทรวงพลังงานกำลังดำเนินการนะครับก็เป็นเรื่องของการที่ต้องดูเป้าทั้ง4เป้านะครับเราจะดูเป้า 2030 นะครับ 2037 ซึ่งเป็นสุดแผนของแผนพลังงานที่เรากำลังดำเนินการแต่ว่าเราก็จะมีการทำเอาลุกออกไปถึงปี 2050 ครับแล้วก็มีการทำเทรนด์ไปดูว่าในปี 2065 เนี่ยเราจะสามารถมิตNet Zero Emission ได้อย่างไรนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนมาทั้งหมดนะครับภายใต้แผนพลังงานทั้ง5แผนเนี่ยก็จะดูทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า
ของประเทศไทยนะฮะหรือแผน PDP อันนี้ก็จะดูเรื่องของภาคการผลิตไฟฟ้าเป็นหลักนะครับก็จะมองเรื่องของการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนให้เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ก็มีการเข้ามาดูภายใต้การจัดทำแผน PDP เราก็ต้องมองถึงเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานเองที่เป็นเรื่องของกริดที่จะเข้ามารองรับกับ renewable ที่จะเข้ามานะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโครงสร้างของภาคพลังงานนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในภายใต้แผน PDP ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็แผนที่เหลือเนี่ยอย่างแผน EE นะครับซึ่งเป็นแผน Energy Efficiency เนี่ยที่บอกว่าจะลด40%อันนี้ก็จะไปลงภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับแล้วก็ภาคอาคารนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเรื่องของตัวแผน AEDP เป็นแผนที่ดูเรื่องพลังงานหมุนเวียนจะดูเรื่องของศักยภาพว่าในประเทศไทยเรามีศักยภาพพลังหมุนเวียนอยู่เท่าไหร่อย่างไรนะครับเราเอามาบริหารจัดการได้อย่างไรนะครับหลักๆแล้วก็คือเอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้าก็อย่างที่ได้ทราบกันก็จะมาอยู่ในแผน PDP แต่ที่เหลือก็ยังมีการนำไปใช้ในเรื่องของภาคความร้อนเป็นต้นนะครับแล้วก็มีแผนแก๊สแล้วก็แผนออยล์นี่ก็จะพูดถึงเรื่องของเทรนด์ของ EV ที่จะเข้ามาโครงสร้างของอุตสาหกรรมน้ำมันเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับแล้วก็ตัวของแม้กระทั่งคุณภาพของตัวน้ำมันเองเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลอย่างไรนะครับเรื่องของเชื้อเพลิงที่เป็นไบโอฟิลนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทางกระทรวงพลังงานก็อยู่ในการพิจารณาแล้วก็จัดทำแผนนะครับซึ่งในส่วนของการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ได้ข้อเสนอแนะแนวทางครับที่เป็นประโยชน์ครับจากโครงการเคสในคราวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าโครงการเคสเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะครับเรื่องของแนวคิดนะครับเรื่องของวิธีการที่จะมุ่งสู่การลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับแล้วก็การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็มีแนวทางมีที่ชัดเจนออกมาให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญและทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณนะครับทางสถานทูตเยอรมันเองแล้วก็ทางGIZ เองครับที่ได้เข้ามาให้การสนับสนุนนะครับและให้การช่วยเหลือในเรื่องของการจัดทำแนวทางดังกล่าวซึ่งผมคิดว่าโครงการนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อเรื่องของการจัดทำแผนด้านพลังงานของประเทศไทยไปในอนาคตนะครับก็ผมก็คิดว่าได้เวลาสมควรแล้วครับผมก็ขออนุญาตเปิดนะครับงานสัมมนาในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.วีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูนะคะรองผู้อำนวยการจากสนพ.นะคะสำหรับการกล่าวเปิดงานนะคะลำดับถัดไปนะคะMay I invite Mr. Raiho Elgate GIZ Country Director of Thailand and Malaysia to give the opening remark ค่ะ Good morning. Good morning, everybody. Thank you very much for the warm welcome and round of applause. Dear Ambassador Schmidt, dear Deputy Director General of ONEP, Dr. Virapat Diarpongfu, dear Deputy Secretary General of ONEP, Kunjirawat, dear distinguished experts and colleagues. I'm grateful to be here with you today and to be able to welcome you together with the German Embassy, with the Ministry of Energy, with EPPO, and key partners to present and discuss a key output of our cooperation with Thailand, focusing on the energy transition. Today, we are launching together the long-term energy scenario report. And I still vividly recall the high-level dialogue we held in May this year, during which we discussed the draft report. And we were able to collect very valuable feedback from key stakeholders back then. It was also the day when we signed the Memorandum of Understanding with EPPO to provide an enabling framework for our cooperation and orient and deepen our cooperation. And I would like to thank Kun Watanapong, the Director General, and his whole team of EPPO for their trust and commitment to our partnership. The report is a particularly important milestone for the Clean, Affordable and Secure Energy for Southeast Asia project, or CASE project. EPPO and GIZ, together with our partners and many stakeholders, have been working on the joint development of the long-term energy scenario for over a year now. This has been done in parallel with the development of the National Energy Plan, led by EPPO. And the objective of this approach was to provide the evidence and information needed to use the National Energy Plan as a driver for the energy sector decarbonization. The long-term energy scenario report we are presenting today aims to combine ambitious climate-friendly transition of the power sector with the objective of a sustainable economic growth.
and the additional requirement to make this transition both affordable and socially fair. The complexity of this endeavor is clear to all of us, but it's also clear that it is essential to make sure the energy transition will succeed. As we have heard from the ambassador, Thailand is not the only one facing this challenge, and the experience of Germany has shown that it is very helpful to underpin overarching climate goals with strategies of decarbonization in each sector. And let me point out that this is not a static process. The strategies can and need to be constantly revisited. As the ambassador has pointed out, we just have to think of the current energy crisis and the challenges posed to the German energy supply resulting from Russia's war in the Ukraine. In this context, Germany has, on the one hand, diversified its energy imports, but crucially, Germany has raised again its targets for the decarbonization of electricity generation to 80% share of renewable energy by 2030. The development and use of long-term energy scenarios has been the basis of this process and all the overall Energiewende, the energy transition in Germany. These scenarios need to be aligned, of course, with climate change objectives, and they should be agreed upon with all key stakeholders to ensure a shared understanding, ownership, and commitment to the process. As I said before, in Germany, this long-term vision has then been complemented by decarbonization roadmaps for the energy sector, and I understand this will be the next objective of our collaboration in the CASE project based on the outcome also and not least of this dialogue we're having today. And we hope that this can be directly useful to help Thailand put its strategy and policy into action. Our programs are only then successful if they directly support the needs of Thailand. Open and constructive discussions with colleagues and experts from the Ministry of Energy and from the wider energy sector, such as the one we're having today, are important opportunities to take stock and ensure alignment. On behalf of GIZ, I would like to thank EPO for the fruitful and exciting cooperation, as well as all the experts assembled here today for your participation. I would also like to commend and thank our partners, the Energy Research Institute, the Thailand Development Research Institute, Agora Energiewende, and the New Climate Institute for their hard work both in the development of the report as well as in the preparation of today's event. I hope you will find the exchanges inspiring and also useful to your work, and would like to close by wishing us all a very fruitful discussion today. Thank you very much.